Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Conta cu boso tur, nos tur fiel oyentenan aki na Bos di Boneiru, na Boneiru, Corsou, unda bo por ta scuchando e mensahe aki. Cortico, binti minuut, binticinco minuut. Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta ban toca un alabansa y despues nos ta bin bek den e programa Revelacion capitulo diesdos. Nos por sigui wak e aktornan prinsipal na e tempu di fin. Prepará bo mes, nos toka un alabansa despues bo bin bek ku bo. Ki lo a para di mi si nunka mi a konosé bo? Na mi lo ta wé si nunka mi a konosé bo? Mi ta tin un bashí den mi kurason, kanando sin rumbo, sin direkshon. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. No mi ta manera un para ku ta kaba na nada. Manera un bina ku ta sklama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. No para di mi si nunca mi a conoce bo. Na mi lo ta we si nunca mi a conoce bo. No mi ta tin un mashi den mi corazon, ganando sin rumbo, sin direccion. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Lo mi ta manera un para cu ta caba na nada. Manera un bina ku ta sklama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia i bo amor. Si no tabata pa bo gracia i bo amor. Unda, unda y unda lo mi ta awe, lo mi ta ta awe si mi no a conoce Señor. Por tanto den graf caba, kico lo a para di mi bida? Ken lo mi ta ta si Jesus no a yega trempan na mi bida? Gradici Dios inmensamente cu cada dia di nobo e ta warda mi, cuida mi, cambiando mi, defende mi, proba mi. Dios ta bon. Tur kos ku a pasa ku mi bida, Dios ta bon. Ban sigui den Revelashon kapitulo diesdos, nos ta bes ta wak e buki di Revelashon aki ariba ariba pa nos wak i konektá. ku e Palabra di Dios lokual ta pasando den último tempunan aki. Ban hasi un orashon, mi ta bai hasi un orashon pa presentá Dios bo bida, pa Dios bendishoná kada un ku ta skuchando e momento aki. Tata Santu, Dios di gloria, mira kada un ku ta den sintonia, Dios, esnan ku ta mira e mensahe aki, esnan ku ta skuchando, Dios, abo konosé, abo sa kenan ta, abo konosé nan situashon emoshonal, físiko, Anímiko e momento aki, Dios mio, Tata, mi ta roga Bo pa Bo glorifiká Bo mes den kada bida. Segun Bo palabra ta bai saliendo, Dios, esun ku mester di sanidat, sana. No tin nada imposibel pa Bo. No tin enfermedat ku Bo no por sana. Esun ku mester di fortalesa, dun'é forsa renobá. Esun ku mester di liberashon, kibra tur kadena, tur atradura. Esun ku mester un porta habri, habri e porta aki p'e, Dios. Halsa bo rostro, bo kara, riba kada un ku ta skuchando, Dios mio, i bo pas i bo miserikòrdia alkansá kada oyente e dia aki, Dios. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo yama bo danki, Señor. Amen. Ban den Revelashon kapítulo 12, nos no ta rekapitulá awe, sino nos no ta avansá. Mas rekapitulá den e programa anterior, nos a avansá solamente sinku versíkulo. Ban lesa versíkulo 11 di Revelashon 12. Revelashon ta un paréntesis, papia, un pausa ku ta splika nos ki ta pasa ku e pueblo di Israel i ku Satanas. Ke ta bisa? I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Amen. Bijbel ta bisa den e capítulo aki cu Satanas, Miguel y su angelnan a bringa contra Satanas y su angelnan y nan a worde tirá na tera. Nan ta na tera caba pero awo nan tin acceso na di dos cielo cu tur eseinan. Pero despues, mei mei gran tribulacion nan worde sacá for di cielo, dus tur lo ta pertá riba e tera aki. Ta un demonio cu tin caba. Anto nan lo haci guera contra esunnan cu conbertí den gran tribulacion. I kon nan ta vense? E Palabra di Dios, e ta bisa kinan, i nan no a stima nan bida te na morto, nan a dispuesto pa muri pa Dios. Den gran tribulashon lo tin hendenan ku lo kombertí di bèrdat, pero nan lo sufri masha hopi mes. 12. Pa e motibu aki regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Amen. E di tres ai, den den Revelashon ocho, 13, einan Juan ta relatá un angel ta bisa e tres ainan ku lo bin riba mundu. Kosnan teribel ku ta pasando kaba i tin tres ai, tres kos teribel. Nos ta mira dos kaba, awor e di tres ai. Ki Revelashon ocho 13 ta bisa? I mi a wak i mi a tende un águila den kinan, un angel ta bula meimei di shelu, bisando na bos haltu, Ai, ai, ai di esnan ku ta biba riba tera, pa motibu di e suplanan di tròmpèt ku falta ainda, e suplanan di e tres angelnan ku ta bai toka djis aki. Amén. Nos mira dos ai kaba kosnan teribel a pasa, mi no ta ripití pasobra nos mester usa e tempu. I awor ta bin e di tres ai. I ta ta tremendo, pasobra e ta bisa kinan den versíkulo 12 ku diabel a desendé, desendé ku mas furia ainda kontra humanidat, sabiendo ku tin poko tempu. Humanidat tin ongeveer 6000 i piko aña di eksistensia. Mundu por tin mas tantu tempu, pero hende 6000 aña di eksistensia. Si bo kompará e tres aña i mei aki ku falta e momentu ei den gran tribulashon, nos ta mira ku esei ta kasi nada ya di tur e añanan ei ku ta sero punto sero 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 por shento. Dus no sobra kasi nada di tempu. Pues e ta bin ku furia pa hasi mas maldat ainda, heredá humanidat. Pasobra esei esa esaki sei ta duel Dios. E no por yega serka Dios, e no por toka Dios, e ta toka hasi daño na e kreashon di Dios. Versíkulo 13. I i ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, el a persiguí e muhé ku a duna lus na e yu hòmber. Amèn. El a persiguí e muhé. Kua ta e muhé ei? Nos a bisa kaba e muhé ei ta. Israel. Dus, lo bay persegui na mitar di gran tribulacion, den gran tribulacion y mitar di gran tribulacion persegui Israel terriblemente. 14. I e dos halanan di e águila grandi a wòrdu duná na e muhé. E dos halanan òf dos halanan? I e dos halanan. Pa e bula bai den e desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu, for di presensia. Kaminda el a wòrdu alimentá òf kaminda lo e wòrdu alimentá? El a. Mester bon. 14, mira mas. I e dos halanan di e águila grandi a wòrdu duná na e muhé, pa e bula bai den desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá, pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu. Amèn. Un tempu, tempunan, mitar un tempu. Un tempu ta un aña, Tempunan ta dos aña, mitar di tempu ta mitar aña, tres aña i mei. Ya e bisa wòrdu duna ala di águila ta nifiká ta simbolisá e yudansa i protekshon swift ku ta lo bini di parti di Dios, un un protekshon, un yudansa rápido, sobrenatural di Dios ku lo bin yuda Israel. Amèn. I lo wòrdu mantené e dena duna e tempu tambe tres aña i mei Israel lo wòrdu e remanente ku hui bai desierto si tin no ta logra skapa pa logra hui anto e remanente aki lo wòrdu mantené pa tres aña i mei den desierto i tres aña i mei nan ku falta di gran tribulashon lo wòrdu protegé Dios milagrosamente lo hiba su pueblo desierto i lo protegé einan. Diesinku. I for di su boka E kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé, pa hasi ku e diluvio ta lastr'é bai kuné. Amén. E ta un kruel persekushon ku lo tin kontra e pueblo di Israel, un pueblo ku a sufri hopi, ke bai ta sufri i ku mundu kompleto sera kabes kontra dje. E iglesia di Señor, sino un kristian ta kontra di Israel. Anto el a manda for di su boka e e diabel aki, e antikristo aki. Ta bisa e saka un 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 riu, amen, kontra e muher. Ta un kruel persekushon ku ta wòrdu deskribí manera riu ku lo lastra Israel. Riu den Beibel ta papia di guera, di ehérsito. Riu ta hende. Dus un ehérsito grandi. Amen den movimiento di guera y nan ta worde compara cu e riunan cu ta inunda y destrui. Esaki ta nifica cu Satanas lo ordena su su titere e anticristo cu lo manda trupanan pa persegui Israel. Comprende bo? Europa ta bezig den eternidad pa forma un ehercito di 800,000 solda. No papia di aña skucha ku lo realisá si ante e ehérsito grandi aki ora Israel a hui pa desierto e antikristo manda su ehérsito kontra dje. Pero wak ke ta pasa kuné djeseis ku henter e ehérsito aki. I tera a yuda e muhé, i tera a habri su boka i a bebe e riu ku e dragon a basha for di su boka. Amèn. E riu ei ku tabata ehérsito a sosodé manera a sosodé tempu di Koré. No kòrda ora Koré a lanta kontra Moisés kon tera habri i a traga Moisés, Koré, doshen sinkuenta hende ku ta huntu ku Koré i nan famianan. Basta hende a muri di ei. Tera habri, nan a drenta bibu den fièrnu. Meskos Dios lo hasi atrobe. Dios a tera habri su boka i a guli e riu aki, a guli e ehérsito aki di antikristu. Djeshete. I e dragon tabata furioso riba e muhé, i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan. A menshoná ku no a hui pa desierto, e, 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 e dragon, e antikristu, e dragon ku duna su poder na e antikristu, nos lo mira mas dilanti despues, kapítulo diestres, ya ta masha rabiá mes kontra e muher pasobra el a mira kon su tropanan a wòrdu destruí, pues el a bira mas furioso ainda. Anto el a bai pa hasi guera kontra esnan ku a kere ku no a haña chèns pa hui. Ke ta bisa awor ei? E di dos parti di diesishete. Kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. E otro hudiunan i gentilnan ku no a kombertí. Amèn. Esei ta kapítulo 12. Tòg? Sí. Amèn. Awor nos bai wak e ki bo tin riba bo plachinan. 13. Amèn. Kapítulo 13. Ke esei ta? Amèn. Nos ta wak kapítulo 13. Nos a kuminsá introdusí kapítulo 13. Amèn. Nos ta mira kinan den kapítulo 13 e ta papia di tres personahe. Amèn. Nos habri kapítulo 13 tambe. Tres personahe ku lo tin un ròl prominente den Gran Tribulashon. Anto e kapítulo 13 ki ta kapítulo esensial i nan tin nos tin hopi informashon ku nos por risibí riba dje. Amèn. Anto ta papia di e dragon. Di e un bestia ku ta sali for di laman, ku shete kachu, nos ta wak ken e ta. E ta papia di e dragon i un bestia ku ta sali for di tera. Nos ta mira ku e bestianan ke ta representá ora ta bira e antikristu. E dragon nos sa kaba ta Satanas, anto e otro bestia ta bira e profeta falsu. Nos no perde di bestia, e Bijbel papia di bestia kinanan, pero ta personahenan prominente ku lo bin den gran tribulashon. Nos ta bisa ku e bestia, amen, ta bini atrobe, ta e antikristo, anto e dragon ta Satanas, i e bestia ta for di tera. Tur tòru den Bijbel simbolisá, representá, ilustrá, ta e palabra, komo bestia. Hendenan ta mira nan komo lidernan grandi i poderoso, pero Dios ta mira nan komo bestia. Lokual ku nan bai hasi ta pihó ku bestia feros. Amen. I Daniel tambe, kinan nos ta kombiná e buki di Daniel, no sé kuantu tempu a sobra. Nos kombiná e buki di Daniel huntu ku e buki di Revelashon, so nan tin di haber ku otro. Daniel 2 i Daniel 7, Daniel 2 kaminda Daniel na e rei Nabucodonosor ta haña e soño di e imágen grandi ku ta traha di diferente piedra, kabes di oro, despues ta bin e brasa ku e mannan, e brasa ku e kurpa di plata, despues ta bin e bèlnan di brons, loke despues ampliamente ku ta papia di mesun kos di e reinonan. Amen. E imperionan pagano enemigu di Israel i Nabucodonosor ta mira e vishon aki manera un orguyo humano. Amen. Un hòmber grandi, diferente metal presioso ta mira komo un orguyo humano. Grandi ku brio, pero Dios ta mira imperionan aki manera bestianan brutu. Si bo wak kon Egipto a trata e hudiunan, kon nan a nan tra bati nan, haciendo nan kuminda, bo mira tur e imperionan aki maldatnan ku nan a hasi. Nan ta wak por ehempel Alejandro, kon su beinam ta Alejandro el Grande. Tabata hende kruelnan ku a mata mashopi hende mes. Pero den buki di historia nos wòrdu mira komo konkistadornan, nan strategianan, nan lidernan grandi. Nabucodonosor tabata e rei di un imperio poderoso riba e mundu aki. Asta Dios a manda Daniel bisa Nabucodonosor, Hey, kòrda rekonosé Dios no ta abo, e poder di Dios ta duna bo pa bo hasi lokual bo por hasi. Ya. Pero tòg e ta bisa, Aa, ta esei el a bira un bestia pa shete aña. Esei ta bisa, No, ta su poder, e grandesa humano ku ta tin, lo bai tin. Kon hende ta mira esakinan? Kon hende a alsa Obama? Ya, yes we can. Kabeta ta un yu di diabel teribel ku hasi hopi daño kontra e evangelio i e kousa di Dios. Asina tambe nan lo halsa e antikristo ora e bini. Oh, homber grandi, poderoso, sabí! Mientratanto ta e antikristo nan lo hasta Israel lo brasa e antikristo. Amen. Kapitulo 13 ta mustra nos dos bestia brutu. ku lo ta aktivo den gran tribulashon. E bestianan aki ta e antikristu i e profeta falsu. Ban kuminsá lesa versíkulo unu, kapítulo diestres. I e tabata pará riba e santu kantu di laman. E tabata pará, òf ami, i yo me paré sobre la arena del mar. E bo tin? Kuantu ayo? I yo me paré sobre la arena del mar. I kere sigui bisa? I mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Amen. Na spañol ta bisa, I yo me paré sobre la arena del mar. So ta Juan ta kontando e vishon aki ke ta mirando. I yo me paré sobre la arena del mar, i ke ta bisa, I vi una bestia subir del mar ke tenia siete kabesas, awor ta bisa kachunan promé, siete kabesas i dies kuerno, ya, i sobre sus kuernos dies diadema, i sobre las kabesas de los kabesas de ella nombre de blasfemia. E ta bisa, Ma para riba e santu di laman. Laman den profesia bíbliko ta nifiká nashonnan, multitut. Si bo nos ta bai den tekstonan, pero diferente teksto den e Palabra di Dios ta bisa ta igualá nashan, ta igualá laman, ya, riu komo nashon, komo multitut, humanidat. E laman ku nan ta papia di dje aki posiblemente laman Mediteráneo, Mediteráneo, amen. E bisa un bestia subir del mar, un bestia ku ta sali for di laman. E bestia aki, nos di laman ta nashonnan, ta hende, pues e bestia aki ku ta un hende, un lider, lo aki lo sali for di meimei di nashonnan. Daniel shete dos. Ta bisa meimei di e konfushon, si nos lesa Daniel shete dos tambe, Jerry, meimei di konfushon, agitashon, e bestia aki ta sali, ya, meimei di e situashon ku tin riba mundu e momentu ku e rapto bini, e desaster ku tin rònt mundu, naturalesa, miyones di hende a disparsé, no ta riba e mundu aki mas. Kaos, meimei tur e konfushon i agitashon di e laman e bestia aki ta sali. Ku e problema mundialnan ku tin kaba lo wòrdu añadí. Bo a lesa e teksto promé, 82 ke ta bisa? Daniel a bisa, Anochi mi tabata wak den mi vishon, i mira, e e kuater bientunan di shelu tabata turbulá e laman grandi. Amen. Des e kuater bientunan ta tin un na spañol ta forma diferente, ta ta agitá, bati kontra otro. Anto e ta papia nan di konfushon di nashonnan. No sa kaba kuantu kos tin riba e e tera aki ta pasando. Nos tin e guera di Ukraina Ukraina ku Rusia. Nos tin e guera ei na Iran i e golfo ei Kai di Hormuz ei ku Iran ta ataka tur e nashonnan rondó. Israel kontra Hezbollah na Líbano, Houthis ai na Yemen. Nos tin tur e situashon ei, Cuba pendiente. Nesesidatnan aki, nesesidatnan ai. Mundu ta riba abou. Anto riba tur e kosnan ei ta bai sosodé algu ahun pa esunnan ku ta parti dje ta algu grandi. Personan ku keda tras algu teribel kual ta e rapto di e iglesia. Magina bo den tur e situashon aki i diripiente, wups, unda ku mira bo dia e e gobièrnu di Merka anterior a habri frontera laga hende drenta, si mi no ta era un treshen pa sinkushen mil mucha a pasa. Mamanan ta manda nan yunan konfiando ku nan lo por tin un mihó bida. Muchanan chikitu nan ta manda. Treshen pa sinkushen mil hende a pasa sin wòrdu kontrolá na grens. Ya, nos bai muchu den detaye den esei dikon a hasi el'e. Anto hopi di nan, nan no por a haña a e bou di e gobièrnu aktual nan a logra reskatá 165 mil, pero te nan tin bastante pèrdí por mensahenan perverso ku ta usa mucha pa tráfiko di mucha, pa sèks, pa pedofilia, ke kosnan aki. Dios ta busca e muchanan, pero mas ke nada den rapto dje iglesia. Así ta Merca. Rapto dje iglesia ta rond mundo. Tur e muchanan lo dispersé. Rònt mundu. Un desaster. No tin un pais ku lo tin man na ku lo no tin su man na kabes. Rònt mundu tur mucha lo disparsé. Tur kristian lo disparsé. Dios para nos pa e dia nos no faya, pa nos bai ku Señor. Ya, lo falta trahadónan, iglesianan bashí, avionnan lo etcetera. Un desaster lo tin riba e mundu. Den e konfushon ei ta sali meimei dje nashonnan un bestia. Tur e problema mundialnan ta sali un bestia ku shete kabes. Amen. E promé bestia aki, laat mi sa e tempu Jerry, e promé bestia aki ta e último imperio mundial enemigu, un imperio opresor di e hudiunan i tur lokual ku ta wòrdu yamá Dios. Esaki ta e último imperio kontra di e pueblo di Israel i kontra di tur kristiannan. Amen. Tur lokual ku ta den adorashon di Dios, e bestia ku ta bin kontra di dje. E bestia aki su kabes polítiko lo ta e antikristo. E bestia aki ta e antikristo, e tin shete kabes meskos ku e dragon. Nos a mira kaba ku shete kabes, shete kabes ta nifiká shete seru, shete rei. Amen. Nos lo wak esei despues. Ta imperionan pagano den historia di enemigu di Israel. Nos a wak prome, amen, bo tin nan hopi bon, nos tin Egipto, 3000 prome ku Cristo, nos tin esnan ku ta mirando anto, esnan ku ta skuchando den papia un tiki mas uitgebreid, Egipto na aña 3000 prome ku Cristo, nos tin Asiria ku a bai ku parti di Israel sùit. Di Samaria i su rondónan ei. Prezu di 932 te 606 promé ku Kristu. Nos tin Babilonia, 606 te ku 539 promé ku Kristu. Despues a bin Medo-Persa, ta un otro kachu atrobe, 556 te ku 333 promé ku Kristu. Despues a bin Gresia, Alejandro ku su kuater generalnan, 338 te ku 146 promé ku Kristu. I despues a bin Roma. Aña 200 prome ku Kristu te aña 476 despues di Kristu. Amen. Esei ta e e imperionan enemigu. I falta un mas por bini ku ta e Roma rebibá. Amen. Shete imperio, shete kachu ku ta representá imperionan kontra di Jesucristo, anto e Roma rebibá, nos ta wak tambe den e imágen di Daniel, nos ta wak esaki tambe, lo ta esun ku ta lanta komo último. E Europa komun, Roma rebibá, esaki ta e nashon di Europa riba e teritorio bieu di Imperio Romano. E hei ta Roma rebibá, dies kachu ku ta dies rei ku no a risibí reino ainda. Amén. Dies di e multitud di Europa cu a muri lo uni hunto y nan lo scoge un persona como nan presidente. Dios bendiciona bo ricamente. Te den siguiente programa. Ki lo a para di mi si nunka mi a konosé bo? Na mi lo ta wé si nunka mi a konosé bo? Mi ta tin un bashí den mi kurason, kanando sin rumbo, sin direkshon. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. No mi ta manera un para ku ta kaba na nada. Manera un bina ku ta sklama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.